tää pilli nyt. Mä voittaa, kamo jää pilli nyt. Sä voittaa, ei jumala tästä. Täällä on paine. Ja kirehtäis tota lyö pilli, kun pyytetään. Kuhan, eikö kyllä aika pilli menki lyö pilli tuu paini. Mä oon vielä nyt, että täällä. Tää on tekee niin osa tietyn niinku petseri kirikko kelle, pelis töö meni. Mä vietinkin sen mõraaga kellaga, ikäkin kelle. No äky, jumal, tänätkö tää sun kotoja? Aga mõtlem niimoodi, et lapimi sööki, jooki ja kumi nii, et mitte vahvaa peo. Ja paneme tuon plaani veel paika. Jooki, sa pitpäe mingi tii, jah? Jaa, ja aga nüüd on niimoodi, et ega mitte väga mitte tagasi. Ma ei tea, kus tu tasuta puss, mis ringiga ta läht sinna üldse. Ja vanamis uud tunnikuna, noh. Vanamis sul uud. Aga teeme siis üle äste tuleva aplausi. Ikka selle nalja elu edendamist, et seda nalja jaguks ikka meil alati ja igal pool. Jagu peab ka ära peale. No ta on selle lugu, et ega elu on. No. Ega me nimelt mäski nalja küll ei tiida. Ta lihtsalt kukus nii välja ja kanna su elu on. Mõni arvas, et ta nali. Jah, aga elu peati nimelt huumoriga võtma, tead siis jäädki elu. Kallis Anni, kats päivä tagasi sa minu kallisid nii palju kõva mitme sõna inimesi. Ega me lesbi ei ole, ära tuda mõtleda. Ma arvan, et keegi ees mõtleda. Ei mida küll. Aga sa küsid küll, kas ma tähemba tulen. Ma ütlen, ma tulen. Ja nii. Ja ma sõltin, senni ka tule. No senni ka midagi muud välja. Aga nali, naer, laul, lõbu ja lust. No sobis see õhva siia aprillikuusse just nii õudselt hästi. Aga mis ma tahan ütelda? Iks jätkage teda laulu ja naaru ja nalja ja hoike pää pistu kui söe valtas. Sa ütled, et sul on mehe Ansuga probleemi. Kui ta on silm sinine või kõllane, paned toda luun ja kurki peale, riigid riigravaga üle, lähed sinitseks. Sa oled juriisu raitsa ja hakkan nimekirja panma. Ja võibolla me paljudki tahab, mul on ka korsu. Kava ma näin pesu lõksiga siia kõrva taale pane. Aga ka mul on juba korski jäi üle, Ville. Sa oled kausik olema. Jah, aga nüüd teile. Ma tahan, et ikkagi jätkus seda nalja naeru ja seda kõike jätkus. Edese viil sennile ka, et sa sennile ka siit annad vähe jätet. Siin on niimoodi lihavate muna. On ma küll. Jaa, mul on värvita juba. Aitäh! Aga sõltele sulle otsule probleeme. Hea meelel hoia teda. Säänemäänu olesi kas või pöksi harogi. Õige, aga tegelikult ma hoian su. Ja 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 hoian su. Olete terve ja rõõmda ja... Oota. Rokku on see väga hea võtte. Nii. Ilusel ongi avami. Nii. Ma hakkan teedus tegema. Ma alad, mis... Noh, tuu. Teed su asjendus on. Teenike nini, kes istus laval, aga vähemalt kelle, kes tahab tulla. Ja raha. Juuli, Jaani. Ja võta raha vasta ja kasumi jagame võrdselt. Mulle 70, sulle 30. Hästi. Olete oodatu kõik ilusa vang. Aga... Olete tervele ilusad kevede tuletud. Ükskõrta pead nüüd tulema ja ilusaid saabu, et pühi teile. Ja ilusaid värvilisi mulle, kas sinitsil või punatsid ükskõrta. Jaa. Thank you.